Ҫӑлав службин тытӑмне пушарнӑйсемпе тухтӑрсем ҫеҫ мар, газ службин ӗҫченӗсем те, культура еткерлӗхне упракансем, чӗрчунсемпе ӳсен-тӑрана сыхлакансем те кӗреҫҫӗ. Пурӗ 21 служба. Ятарлӑ машинӑсем тулаш енчен ахаль транспортран питех уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Шалта вара тӗрлӗ хатӗрсем туллиех. Шырав тата ҫӑлав служби акӑ хӑй ӗҫӗнче катерпа та усӑ курать. Пысӑках мар машинӑна вара пилӗк ҫӑлавҫӑ тата пӗтӗм техника кӗрет. Кунта шыв кӗмен, химикатсенчен ҫӑлакан тумсем пур. Вӗсемпе сывлама май ҫук вырӑна та кӗме пулать. Унсӑр пуҫне авари, взрыв пулнӑ ҫӗрте ҫынсене ҫӑлма пулӑшакан хатӗрсем, тӗрлӗ касакан техника тата васкавлӑ пулӑшу аптечкисем пур. Ҫутӑ юпи тӗслӗхрен тӗттӗмре те ӗҫлеме май парать. Ҫӑлав службин техникине Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи центрӗ тӗплӗ тӗрӗслерӗ. Комисси пуҫлӑхӗ Игорь Паньшин генерал-лейтенант кашни машинӑна кӗрсе тухрӗ. Лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулчӗ. Анчах та вӑл каланӑ тӑрӑх, ҫӑлав службине пӗтӗмӗшле хак пама иртерех-ха. Виҫӗ куна тӑсӑлакан вӗрентӳ хыҫҫӑн паллӑ пулӗ. Малтан палӑртнӑ сценари тӑрӑх ҫӑлавҫӑсем Химпром пӗрлешӳре пушар сӳнтерӗҫ. Канашра газ станцийӗнче взрывпа кӗрешӗҫ. Шупашкарта та ҫуртри взрыв хыҫҫӑн халӑха ҫӑлӗҫ. Унсӑр пуҫне сентябрӗн 27-мӗшӗнче халӑха инкек ҫинчен пӗлтерекен хатӗрсене тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Александров, Николай Яковлев.